Os invitamos a la llamada capital de la caza de Portugal. Mértola es nuestro primer escenario de hoy porque allí se acaba de celebrar su 10ª Feira de Caza, una cita cinegética muy popular, como vamos a ver ahora mismo. Esta preciosidad de pueblo pintado de blanco con su castillo fortificado al fondo es Mértola. Se encuentra en Portugal y está considerada la capital lusa de la caza. Tal es la afición que hay en esta localidad, situada muy cerca de la frontera sur con España, ya a la altura de Huelva. Sus calles y sus plazas son inequívocamente cinegéticas y por eso es la sede de una feria de caza que este 2019 está de aniversario. Estamos en la 10ª edición de la Feria de la Caza. En estos 10 años ha ganado en calidad, en número y dimensión de expositores. Tratamos de promover y divulgar la actividad cinegética a todo el país. Es por eso que el municipio de Mértola apostó por hacer una feria basada en la caza y en todo lo que rodea a esta actividad. 25, 26 y 27 de octubre. El mes se despedía en esta localidad portuguesa con 3 días dedicados por completo a la caza. Esta de Mértola es una feria muy popular donde el folclore es parte fundamental de la fiesta. Como también es muy importante el paseo entre los stands. Tenemos este año cerca de 120 expositores en la feria, la mayoría relacionados con la actividad cinegética. Entre ellos 10 tiendas de armas o armerías, como lo queráis llamar. Uno de los platos fuertes de esta edición de 2019 ha sido la educación. Mértola fue el lugar elegido para la presentación de la Escola al Sud, para la protección de la caza, la pesca y la naturaleza. Una apuesta seria y rigurosa por la formación cinegética en Portugal. La escuela está en Mértola desde hace 26 años. Actualmente ha cambiado hacia las áreas de especialización formativa vinculadas a los valores del territorio, particularmente en la gestión cinegética. Desde 2011 trabaja en esta especialidad la escuela, donde hemos formado varias decenas de alumnos en este sector muy pertinente para esta región y también para el país. Además, somos la única escuela que hace este curso. Es un curso de 3 años y esta calificación profesional les habilita en un conjunto de áreas vinculadas al mundo rural, a la silvicultura, a la agricultura y a la caza. La prueba de ese compromiso en Portugal entre caza y formación fue la firma de la Escuela Profesional de Caza al Sud y el Servicio de Protección de la Guardia Nacional Republicana, el Seprona portugués. Esta escuela ofrece una titulación completa y profesional de 3 años de duración de la que se podrá beneficiar este crucial agente del medio natural. Este es un proyecto de ámbito nacional e internacional que busca educar y formar a todos los actuantes en el campo y en la caza. Y agradecer todo el apoyo que la Escuela al Sud y los profesores y técnicos me han dado para recuperar mi sueño, que es ser cazador y trabajar en un coto de perdiz o de conejo o entonces de caza mayor. Armas, equipación, complementos, incluso arte. La feria de caza de Mértola cubre todos los frentes. Vengo desde hace 10 años a esta feria a mostrar mis trabajos de pintura en porcelana sobre temas de caza y otros animales. Es una feria que está creciendo cada año. Y vengo esencialmente a mostrar mi trabajo. Son piezas únicas pintadas a mano en porcelana. Y para redondear la visita a Mértola, nada como las exhibiciones al aire libre. En definitiva, la feria cerró con éxito una 10ª edición que ha vuelto a contar con el apoyo más importante, el de los cazadores portugueses.